Moja četvrta želja je, nisam što se tiče našeg YouTube kanala, imao sam i ja želju da dođemo na 5000 subscribera, dijelimo tu želju, ali moja četvrta i zadnja je da snimimo podcast sa The Goatom, Pogijem. Pogi. Javi se, pridi. znamo da gledaš. Pridi, brate. Pa možemo mi otići u Komendu snimiti. Znaš kako ja računam to? Znaš ono, kao... kako one zajebancije, kao da ispadne da je bolji neki lokalni županijski klub od Real Madrida, jer je ovaj pobjedio ovog, to znači da je ovaj bolji od ovog. Tak sam ti ja složio priču. Nama je sponsor For Endurance, Pogiju je sponsor For Endurance, znaš. Pa, da. Priča se sama nameće. Da nam riješe, kad budemo... Pitaću ja Petru, možda ovoga... Ona ga ima, ako ga ona nema na brzom biraju, koga ima? Znaš. Ali ne, računam da ako dođemo na taj tehnički nivo, da možemo to snimiti, da bude brutalno. I kad bi on pristao na to da nam da sat i pol, dva svog života, da baš uđemo s njim, ja sam, kunem se, voljan sjest, naučiti slovenski jezik za to. Jesam Boga mi, evo. I čak ga nećemo niti o dopingu pitati. Ma nije, gle, može šta hoće raditi, uzmite mi sve, ako treba, rastrgaj me. ako se on složi, kupit ćemo nove kamere, mikrofone, sve nosimo sa sobom. Ma ne, pa gle. Da bude tehnički na nekoj razini. Bio sam za Novu godinu u društvu jedne novinarke, by the way. I baš smo pričali o tim nekim producentima, znamo neke iste ljude i tak dalje. Ja ću angažirati sve te. Znači, nećemo niš zaraditi kod ni od jednog podcasta. Dovest ćemo brutalnu ekipu da se to brutalno snimi, to će biti najluđi podcast. Prvi put da će pričat toliko dugo na našem jeziku, a ja sam spreman, ima u Bregani tečaj slovenskog. Odbilo. Skoro sam ga upisao jesenas, nego sam morao biti na poslu, pa nisam mogao. Ali upisujem tečaj slovenskog, naučit ću slovenski dovoljno da odradim s njim intervju. Tu kod mene može doma, žena će kuhat nešto, ako treba za Sve ćemo mu napraviti. Pogi, Pogi, javi se. Pridi. To je moja želja, ja sam gotov sa svojim željama. Vaše zadnje želje, koji će? Sjebali smo redoslijed. Čekaj, nema veze, mučkamo okolo.